Ӏумар ибн-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь базар юккъехь ша охьавогӀуш, доьлхуш бер гина цунна. Цуьнан хилафат чохь и лелачу меттехь къе нах боцуш баха хевшина хан ма ю иза, уггар бусулба дин чӀогӀа долуш хан. Къе бер гина цунна, яьтта коч йолуш, тиша хӀуманаш йолуш, доьлхуш долуш, меца долуш, оза долуш. СубхьаналлахӀ, хьенан ду хӀара бер? ХӀара хӀоккхул беркъа хӀунда ду, хӀара хӀоккхул тиша хӀунда ду? ХӀоккхул дукха рицкъ юккъехь, хӀоккхул бехаш болчу нахана юкъахь хӀара бер хӀокху хьал тӀе даллал къе мила ву кхузахь? ВаллахӀи, ша и цуьнан тергам а ца беш, шен чохь долуш ша дӀа а кхоьссина бер хуьлу цхьа вай. Оцу хӀуманна Ӏаддитинехь стагана Ӏазап лур ма ду ша иза бере ца хьаьжна. ХӀунда хӀора берах лаьцна шега хоттур долуш ма ду къематчу дийнахь. Оцу хьоле бер даьккхинарг мила ву хьан дийцал шен? Яъни уллехь берш хьайбат Ӏумар ма ву, радияллаху Ӏанху. Цкъа а забар йина бегаш бина, я шега цкъа а забар яйтина вац. Цуьнга эрна дош лишний раз вистхуьлуш ма ду стаг, хӀунда аьлча, яъни, цхьанне зуламе волуш дац и, делахь цуьнан хьайбат ду и Дала делла. Цхьамма элира: «Я Ӏумар, иза хӀокхо бехк буьйхуш йолу йоӀ жима бер. Я Ӏумар, хьуна ца евза иза?» Ца евза Ӏумаре. Ӏумар дов деш ма ву, бер хьенан ду. Уллехь волчо боху цуьнан хьехамчо: «Я Ӏумар, хьан йоӀ ю иза». СубхьаналлахӀ, Ӏумар. Ӏумар йоӀ, шен йоӀ ца хилла, цуьнан кӀентан йоӀ, Ӏабдуллан йоӀ. Шен кӀентан дуьнен чу девлла бераш хьаста, я цаьрца охьахаа, деда-зан уьш ловзо хан яц, йиш яц. Цхьа шо, ши шо, кхо шо бер ма ду иза, кога дахана. Оцу хилафат чохь мел болуш болу нах бехаш хьал долуш бу. Ӏумар кӀентан йоӀ принцесса ма ю иза, аслан ша халиф кӀентан йоӀ ма ю иза. Уггар къениг, уггар мецниг. СубхьаналМалик. Иза Ӏумар хьаэца бер а. Байтул-мал чуьра ло ца аьлла цо. Нахера хьаяккха ца аьлла цо. Вай къе хӀунда ду ца аьлла цо. Чу дика шайн йош йолу яам ло цо. Шайн долчу кӀадинах бедар тега цунна. Оцу беран хьакъ дӀало. Шен кӀант хьакхайкхина. Я бехкаш ца даьхна, кочу ца вахана иза. Иза мичахь ву тахана и тайпа паччахье дуьйцуш, халифаш, уьш генармаш? Муьлха саг вайх хаа хир ву иза, Ӏади, обычный волу стаг. Шен хӀума оццул, яъни шен чуьра долуш долу хӀума оццул Ӏаддитина бусулба дин хидматана хӀоьттинарг ма ву иза Ӏумар. Цунна лиънехьара дашо гӀали чохь, цхьа эзар зудчуьнга лела а йоьдуш, кар-кара а йоьдуш, шен кӀентан йоӀ лелайта аьтто болуш ма ву иза. Делахь боху цуьнга: «Я Ӏумар, хьуна ца евза иза, хьан йоӀ иза». Ца евза Ӏумарна. Ӏумарна шен кӀентий, шен йоӀарий ца го атта. Цара деш дерг гуш ду цунна шадерриге а. Хьаоьцуш ду цо церан, церан эмкалш го цунна. Делахь церан бераш хеста йиш йолуш вац, охьахийша йиш йолуш вац. Ӏади адам ма ду иза, нехан йолу чувствош йолуш, нехан болу кхетам болуш, шеллуш, вохлуш, кӀадлуш, са а дохьуш, яам юуш, паргӀат хуьлуш, бер дезаш, зуда езаш, йиш яц Ӏумаран. Цундела хьакъикъатан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна волу Ӏумар ма ву иза, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. Изан цунна вайна гойту, вай салафу салихь муха баьхна, шайн дахарца цара муха гайтина адаман дӀа. И Ӏумар иштта хиллачу хенахь, цуьнан дерриге а къам цхьа а шаква йоцуш дехаш ма бара уьш. Цхьаллиг цхьа шаква яцара церан, я хӀунда Ӏумарега цара хӀун бехк боккхур бу? Оцу хилафат чохь цул къен стаг вац. Цуьнан коч, цуьнан бедар йитча, и якъаяллалц аравала йиш йоцуш чохь Ӏаш хилла-кх Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ХӀаьта дашо шен хила йиш йолуш вац. Цуьнга сахьабаш цхьаболчара мубахь хӀума ма ду и тӀена хаза коч тӀеюхар. Я Ӏумар, хьо иштта беркъа хилча, тхуна ца лаьара, ахь хӀара коч, и коч аьлла хийла шена тӀееача, хьанал ю хьуна, ахь бинчу балхана дуьхьал, а? Цкъа хьаэцна а яц цо, ца юьйш. Шен Ӏаврат дӀакъовлар и ду коьрта дерг. Шена тӀе ма йогӀийла ши кучамаш, шена юьйш яц уьш. ها هو التقوى. ها هو الإيمان. ها هو الصدق. И ду иза, яъни, ийман, сидкъ. Дуьнено ца хийцина иза, власто ца хийцина, ахчано ца хийцина, халонаш тӀе Ӏиттелча хен ца хийцина, цхьанне хӀумано ца хийцина. بل كانوا جبال. Лаьмнаш дара уьш. رضي الله عنهم أجمعين.